Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bab báiyain, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Mi onorár bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun kessú bidecór hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 2 mac, 3 mac hañsé hañsé Gazar mazé Israilor torfóttun zulum ottacari ókkol gorédde híinore rukíbolla ar hána finar modotor becá-becí zorurot óiye dé hítarar hána diyóre jan basaibólla buliyóre Arob dec ókkol miliyóre Security Council or mazé uggúa resolution fas goríbolla buliyóre goto háfta guñça becá-becí kucíc goijjé Amerikare manaibólla, kintu tará ziín resolution fas goríbolla diyé héttun word ókkol lari lari diti aijja ekkadar resolution ehón fas goijjé dé híanoré dahá giyé. Ar resolution híanor mazé Security Council or mazé 15 wán seat asé dé héttun 13 wán seat e vote diyé, diyáne honómikká vote no di dormiyani táikke ar no vote ekzoneyó no de. Ar zendará niki vote no diyóre dormiyani táikke híin óilde Russia da America. Ar resolution híanor mazé zoldittú zoldi hána finar modot foóñsaibólla ar pablik ókkolor janor hefazot goríbolla, hána finar modot gorí faredde rasta zaga hálot banaibólla buli hoiyóre resolution híbar nam diyé. Ar UN Security Council or torfóttun resolution híbare 2722 nomboror nombor diyóre resolution fas goijjé dé híbare Hamasor torfóttun juab diyé dé, añára resolution 2722 zibá asé Security Council or torfóttun bair goijjé, híbare furussák goríyóre ekkada demand goijjé dé héndilla no dekír buli hoiyóre hoiyé. Ar cúde yíanor mazé hána finar modot hót sára dibolla ar Gazar mazé hána finar modotor moidan banaibólla, kintu eddúr loiyóre Gazar mazé zulum ottacari ókkol hádde ziín Israilor military ókkole zulum ottacari ókkol gorédde híinore rukíbolla héddúr no bone. Duniyar torfóttun ekkada resolution or uore edda genocide or zulum gorí aiyé dé híinore rukíbolla uçí no fare buli hoiyóre Hamasor torfóttun hoiyé. Ar Folostini ókkolor hefazot goríbolla ziín terrorist hókumot asé, itarare rukónor mazé Amerikar zoriya nakamiyab óiye. Goto 5 din foijjonto Amerikar hókumote becá-becí endilla resolution yían bair goríbolla kucíc goijjé, ziínot ek háfta foijjonto goríyóre fashion show yíanore daháiye dé. Ar ziín zati forok gorí, dórmo forok goríyóre soladde hókumot asé, hítarar modot loiyóre resolution yían fas goilleyó tarár ze moksód tán, pablik ókkol hótom gorón, zaga zomin hótom gorón, terrorism barón, Gazar mazé iínore tarár moksód fura goríbolla UN General Assembly ttún ziyán laráire tíagarái tibilor uore ham goríbolla buliyóre hoiyé dé yíanore nakamiyab goríbolla Amerikar kucíc kamiyab óiye buli hoiyé. Ar Amerikar order loiyóre Israile lagatar zulum ottacari ókkol gorí fare dé héndilla duniya tíaye laisen diye fán óigiyoi buli hoiyóre Hamasor torfóttun hoiyé dé híanore dahá giyé. Ehá Security Council or resolution ziyán asé, yíanore furafur saá dóite gile tarár torfóttun arekbar dhak diyé dé 2023 or mazé zibá aijja 2712 zibá niki resolution asé, híba dá yar age zedún Folostinor dá Israelor babote resolution bair goijjíl, iínoré furafur goríbolla ar kaunsilor ziín niki power ókkol asé, iínoré resolution ibár mazé fas goijjé dé, ziín duniyar kanun asé, duniyar hána finar kanun asé, ibáre izzot gorá foribó ar pablik ókkolor jan mal hefazoti entezam gorónnan beca beci zoruri. Duniyar kanun mutabek honóggua pablik nuksan no fan, híinoré hána finar modotor dá duniyar kanunoré izzot gorí, híinoré hefazot gorí faredde óite gile en gorí diya. Direct pablik ókkoloré furafur hefazot gorá foribó, hén hoiyé dé no, héndilla hefazot gorá foribó faredde óite gile, hén hoiyóre hoiyé hotá híin ammár beci dhoóñr hotá. Eha, Gazzaré kanun mutabek, duniyar kanun mutabek alok hokkada dec mokoror goríbolla 1967 mazé zibá uggúa border borak gorá gorí óil, híba mazé endilla hoiyé, hé mutabek two state solution goríbolla ar Folostiniyan ekkada dec banaibólla buliyóre tarár torfóttun resolution híyanor mazé fas goijjé. Ar tará beca beci sinta daháiye honín hoilé ziín niki pablik ókkol mori giyé goi, hítarar héçe hána finar modot furafur gorí joldittú joldi hefazotor saáte honókkada rukawot sára foóñsa foribó. Ar híinoré foóñsaibólla UN or leadership, UN or torfóttun leadership goríbo, ar híinoré UN or under e modot gorí zaibó. Ar ziín niki gura fuain ókkol, maiya fuain ókkol, ar pablik ókkol moijjé dé, ar bekosur ókkol moijjé dé, humanitarian worker ókkol moijjé dé, hítara, añára hítaralla buliyóre ocánti zahér gorír, ar héndilla muúntu zen tará niki modot goittó zaibó, hítara honókkada nuksani ói no faribó, taráre duniyar mikkáttun hefazot gorá foribó buli hoiyóre hoiyé dé híyanoré yó dahá giyé. Ar ziín Security Council or torfóttun resolution bair goijjé dé héçe, hána finar modot ókkol foóñsa foribó dé héçe ki ki hoódde óite gile, tel, soil, bát, hána din asé, baade tel asé, baade zoruriyator ziín dabai ocút asé, híin diya foribó. Ar híinoré honókkada rukawot gorí no faribó. Ar zen tará hána finar modot gorédde hítarar jan mal duni farittún hefazot gorá foribó. Ar ziín niki duniya thíyar torfóttun modot goríbar entezam asé, iínoré zuro suror saáte gorá foribó, ek fúçar dá tíya goráibar rasta gorí no faribó buli hoiyóre hoiyé. Ar ziín niki duniyaiye Gazzar mazé modot goríbolla buliyóre humanitarian conference uggúa France or mazé goijjé dé híbaré UN Security Council e welcome goijjé. Ar December or 6 tarík uggúa goijjé dé híbaré yó ítara welcome goijjé. Ar tarár torfóttun kessú recommendation ar gorá foribó dé ki iínor babote hoiyé. Ek lombor or mazé tarár torfóttun hotá yiánoré zomi asé, ziín niki larái ókkol soler híinoré duniyar kanun mutabek larái gorá foribó, ar pablik ókkol nuksan ói no faribó, pablik ókkolore hefazot gorá foribó, duniyar kanun mutabek hána fina foóñsa foribó, ar hána fina foóñsa de hítarar aza ziín asé, iínoré azadir sáte ówa foribó, ar tarár ziín niki zimmadari ham asé, iínoré fura gorí fara foribó, ar ziín niki dabai ocúdor staff ókkol asé, itará yó dabai ocúdor ham, medical ham ókkol asé de híinoré azadir sáte gorí fara foribó, dhaktarhánar mazé honókkada attack ói no faribó, ar dhaktarhánar ziín mal zal zedún niki saman ókkol asé, iínoré hefazot gorá foribó, eskulor mazé hámla gorí no faribó, ar ziín mosjid modorosa ókkol ar church ókkol asé, iínor hefazot gorá foribó, ar UN or ziín building ókkol asé, iínoré hefazot gorá foribó, ar UN or building or ate hañsé zaga asé de híinor dá hefazot goijjá ówa foribó, ar híin arekbar hoóidde híin hefazot goijjá ówa foribó, hefazot goijjá ówa foribó buli hoiyóre dibar goríyore hoiyé, ar resolution yiánore international community torfóttun ar zedún state member ókkol asé itarattún observe gora foribó buli hoiyóre hoiyé. Dusra lombor mare Gaza mare ziín border tinnán foijjonto kúli diyóre raikké híin mare joldi tú joldi hána fina modot foóñsai fare fán dhákor dec ziín asé hítarattún duniyar kanun mutabek héndilla goríyore zaga foribó ar rasta kúli diya foribó, ziín niki Korim Abu Salim odda, Korim Shalom border crossing ziín zaga asé, ar Rafa border asé de, iínore kúli diya foribó buli hoiyóre hoiyé. Ar híanor zoriya honó uggwá state party ye híinor uore rukawot gorí no faribó, rukawot goródde óile duniyar kanunore báñgi di híanolla Security Council or torfóttun kanuni torika loiyóre action lowa zaibó. Ar resolution yiánore zimmadari hísabe ziín ham ókkol asé hána finar modotor ham asé de híinore UN Secretary General or torfóttun uggwá senior humanitarian odda baade Gazare arekbar banaibar uggwá zimmadari hísabe mokoror gora foribó. Ar zimmadar híbattún hána finar modot zedún niki pablik ókkolor hefazoti entezam asé de híinor zimmadari híbaye adai goríbo. Ar ziín niki fozzat ókkol baribólla saá de híinor babotiyo thaime thaime endilla report dibo. Ar hána finar modot hodún foóñse, hodún no foóñse, iínor babotiyo furafur malumat UN Security Council ore diya foribó. Ar zedún Gaza mare zoruriyati ciz ókkol asé, iínore foóñsa foribó. Ar coordinate goríbolla buliyóre hítarattún joldi tú joldi endilla coordination or babote request ókkol gora foribó. Ar zibá niki coordinator óibo híbattún manúic ókkol lagibó ar ciz bis ókkol lagibó, híinoro añárar torfóttun entezam gorí diyum. Ar hondilla lagibó, hoddúr lagibó, iínor babote Security Council or loi mocuwara gorí coordination hísabe ham gorí zaibó. Ar bútoror ziín niki report ókkol asé híinore 20 dinor bútore foóñsa foribó foóila, baade 20 dinor report baade 90 dinor bútore bútore héndilla foóñsa foribó, yáni 2024 September or 30 tarikka UN Security Council ore foóila 20 din baade report dibo de híba baade 90 din furaiyóre Security Council ore héndilla Gaza arekbar banaiyéne baade Gaza mare hána finar modot sáf gorí far ne no far, Security Council e faisala goijjé de hían furafur óibo onne nor, iínor babote hás goríyore hítara demand goijjé. Ar joldittú joldi zedún niki hostage ókkol Israeli ókkol dóri felaiyé, iínore honó rukawot sára eri diya zouk, baade hítarare dabai ocud hána finar modot ó foóñsa zouk buli hoiyóre hoiyé. Ancto lombor ot mare, tarár torfóttun Gaza mare tel ókkol hár ekkán zaga mare foóñse fán, ziínor zoriya dhaktarhána mare karon foóñsibo, bijili foóñsibo de héndilla rasta gorí fare de ziín tel ókkol asé, iín zedún zorurot asé edún foóñsa foribó buli hoiyóre hoiyé. No lombor ot mare, zedún niki state party ókkol asé, hítarattún duniyar kanunore ar híin tarár pablik ókkolor uore hámla onne nor, pablikor ciz bisor uore hámla onne nor, iínor babote endilla ulda tiyai za foribó, ar pablik ókkolor zulum no goré de, goré de híinor uore hámaka abas tula foribó, ar ziín terrorism or hélaf ó abas tula foribó buli hoiyóre hoiyé. 10 lombor ot mare, ziín zimmadari loiyé de pablikor zimmadar ókkol asé, hítarar torfóttun thaime thaime zedún niki zoruriyati ciz ókkol asé ar pablikor mal doulot ókkol asé, iínore hefazot goríbar uggwá entezam gora foribó, ziínor zoriya honó uggwá population, honó uggwá Gazar pablik nuksan no foóñse fán, hána finar modot foóñsaibar somot mare zedún coordinator ókkol asé, ítarar hefazoti entezam ó gora foribó buli hoiyóre hoiyé. 11 lombor ot mare pablikor ciz bis ziín asé híinor dá, baade refugee camp ókkol, baade UN or ziín ciz bis ókkol, bilding ókkol, zaga ókkol, eskul ókkol asé, híinore hefazot gora foribó duniyar hána finar modotor kanun mutabek. Baade Gazattún manúic ókkol oinno mikká bola zuri fargarai diyé de híanore UN Security Council e reject goijjé, ar ziín gura fuain asé, iínor uore zulum ottisari gorédde óite gile duniyar kanunore báinge, ar duniyar kanunore báingedde óite gile kanun mutabek action lowa zaibo buli hoiyóre hoiyé. Baade 12 lombor mari zibá uggwá two state solution asé, híba mutabek diyan dimokresir dec bana foribó, ekkada Israel ar ekkada Folostin. Ar tarattún góror dhakor dec hísafe ek dhak loi ek dhak cántir saáte táka foribó, ar tarár fáisala goijjé de border mutabek buli hoiyóre hoiyé. Ar yiánor mari bicí zoruri ciz ziín asé híinor mari eddíkka goríyore Gaza ziyán asé híanore no, Gazare edda West Bank or mari golai felai guñça ekkada Folostin buli hoiyóre tarár torfóttun kobul goijjé, ar Folostinian Authority ziín Mahmud Abbas asé, itarár torfóttun Gazare edda hókumot goríbo buli hoiyóre yó hoiyé. 13 nombor or mari tarár torfóttun demand goijjé de zedún niki safety ar the security UN or zimmadar ókkol, UN or staff ókkol asé de hítarar hás gorí safety security diya foribó. Ar hítarar loi taallukat asé de ziín agency ókkol asé, ar manúic ókkol ham gorédde, hána finar modotor ham gorédde, hítarare duniyar kanun mutabek honó ekkada hítarare rukawot no gorí hefazot gora foribó, security full diya foribó, ar tará hefazot goijjá duniyar kanun mutabek. 14 lombor or mari resolution 2712 nombor 2023 or zibá niki aijja bair gorír híbare UN Secretary General or torfóttun 5 dinor bútore ekkada lekíyore yiánore adopt, yáni yiánore kobul goijjé, resolution yián kanun mutabek óiye buli hoiyóre sign goríyore ceñçí de feça foribó Security Council ore. Ar ziín niki zoruriyat ókkol asé híinore zedún state party ókkol asé, zedún héndilla fikir gorédde state party ókkol asé, hítarattún hána finar modotor babote ar mechanism or babote ziín hamottoror homiyot ókkol asé, iínore fura goríbolla beggúnottún toiyar táa foribó, ar nizottún zeddúr zimmadari asé héddúr fura goríbolla hámica toiyar táa foribó buli hoiyóre hoiyé. 15 lombor or mari Secretary General ore dorhás goijjé de resolution yián fáisala goijjé de hédin baade lotiyóre duní partir torfóttun maner ne no maner iínor babote yó monitoring goríbolla, ar maner ne no maner híinor babote report Security Council ore goríbolla buli yó dorhás goijjé. Ar endilla fáisala goijjé de híinore muúntu implement hoddúr ó iínor yó Security Council e monitoring goríbo buli hoiyóre endilla fáisala nama ekkada niyalaiyé, kintu laraire no tiyagara, hána finar modot goríbolla, tuáñrattú mara forede ítare maro goi, public no more fán héen hoiyóre duniyaiye ekkada Security Council or de hísafe yián powerful statement, yiánore hámaka Israelor torfóttun mana foribó, Amerikaye endilla manaiyé de híanore yó dahá za. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Añárar hóbor lagatar muúntu saité mone hoó de óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Añárattún honó hoda golti óile comment gorí lekíba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.